Madaydayaw iti Diyos sama, manakabalin ti so amin, kas padang rugi, wano, kasano, iti panagungar iti natay. Tadadig iti amang panpaneknek, amabasa, iti linawon ti Biblia, ito muna a Korinto 15, iti 35 nga kinunana. Ngam adanto agkuna, kasano iti panagungar, dagiti natay. Ket anyan to akita, iti bagida. Tira kapsat kas kinunanad toy no anya nga klase iti bagida. Taamin tayo met mapan met laeng iti daga. Tada tayo nga rod nabukal tayo akas iti daga. Ngem iti ibagbaga dagiti linaon iti Biblia nga kinunana iti mabasa iti 1 iti Korinto 15 iti 40. Adamot bagbagi anayin langitan, ket adamot bagbagi naindagaan, ket dagiti naindagaan ngem maysa iti dayag kadagiti nainlangitan, ket sabali iti dayag kadagiti naindagaan. So dahita kakabsat kinunana nuwalaan tayo ti usto akay papanan na. Tada ti bagbagi tayo met naindagaan. So dahiti bagit kita iti langa tayo. Ngem adamot bagbagi anay langitan. Isu dayjay espiritu tayo abagbagi anay langitan ngagturong iti Dios. Gapo iti panunot tayo ngadda asaklawin kas ibagbaga igitoy asorsorat. Isu nga iti ibagbaga na iti bunto igitoy isu iti paningisalakan iti espiritu tayo wenno kararwa tayo amakunkuna. Tadakar digiti nga pagibasaran tayo ilinaon iti Biblia ngadda anapudno ngagturong iti Dios digitoy akay papanan na. Iti umuna a Korinto 15 iti 44 maimula iti bagbagi alinasag ket mapagungar to iti bagi anayin spirituan. Sugayam dayjay kapsat may bagbagana a mapagungar iti nayin spirituan a bagbagi. No adda bagbagi alinalasag addamot bagbagi anayin spirituan. So dayta kapsat amutay kuma iti agilasin dagitoy ngay bagbaga kadagitoy asorsorat. Takas ibagbaga na digitoy no may panggep iti nainlubungan a banag isu digiti banbanag ngayon tayo aramidin ni Dapta. Ket addamot ibagbaga na anayin spirituan agturong iti Dios. Isu digitoy ibagbaga digitoy asasao nga nagapu iti Dios. Isu nga digitoy apamaneknek napateg digitoy kakabsat kas iparang tayo iti Dios gapu ti panunot tayo ken ti puso tayo ang timtimbeng agturong iti Dios digita. Iti una Korinto 15 iti 13 no ngarod no awan iti panagungar dagiti natay saan met a napagungar ni Kristo. Isu nga no may panggep iti biag tayo no nga mapagungar iti espiritu tayo saan met a napagungar ni Kristo. So digito ti bagbagana nga kas pamaneknek. Isu nga ro kaimay a nagsagaba ni Apo nga Jesu-Kristo gapu kada tayo gapu iti kinatao tayo amay kadwa ngadda iti uneg tayo so dayjay agturong iti Dios gapu iti espiritu. So digitoy kakabsat kas ibagbaga na a pamaneknek. Digitoy kakabsat napapateg digitoy nga adal ngagturong iti Dios gapu digitoy
pagilasinan. Katagyaman nakakabsat digitoy ngayon nak isi-share mo tunggal tao sapay kuma tamaawatan nyo digitoy akay papanan na. Katagyaman na digitoy masinagaba na po nga si Kristo napapatag digitoy ngayon tayo alaen amun iti umiso nagturong iti Diyos. Katagyaman ti Diyos Ama manakabalin sa amin. Amen.